At 27 before the hour, 3 o'clock, right on 95.8 megahertz, the voice of Hustlers. We have promised you an exclusive interview with Man B. He is joining us on the show. Just in case you want to join the conversation, do make sure that you check us out on our Facebook page. We're at Kumkani FM, as well as our WhatsApp line 0720344866. On the line, we're at 0432850518. Man B, maskwamkele ku Kumkani FM and give you this time loba uzibulise kumphulaphula. Manibulele bhuti, ndibulisa kuba phulaphule bekumkani FM. Yes, yes. Kudala sibathemzile waphulaphula. Kudala besibazile indlela into yoba Man B is gonna be on the building. Yawungena ngexesha kemphulaphula njengoba usibona ke silapha silive ke phaa ku Facebook wethu Kumkani FM. Hleli noThina Jake apha ku Street Vibe Show kunye no Man B no DJ wethu ready kwelicala mphulaphula. Sokuxolisa njengexesha ke elizoba lincinci soba nalo kodwa ke konke kuzohamba ngendlela efanelekileyo. Futhi sizawuza straight man. Sizawuza straight ngqo kuwe ngoku. Kudala abaphulaphuli bemhlobo bekumkani FM bekulangazelele into bayafuna bakhe bazokuva ba because bayakubona ba ungumntu lapha eMonti uyaphithizela apha eMonti. Sisafuna manje ukustart usibeke manje into ba ngubani uMan B kusuka phi uzalwa phi ukhulele phi into ezikanjalo. uMan B uzalwa eNgqeleni eTranskei. Wazofunda East London. Ukhulele apha East London, ufike nemncinci kakhulu East London. So sengathi ngumhlali walapha ndingummi walapha kwelicala laseSky. Awu madoda. Yo, bra sisman sibona into ezininzi. Izinto ezininzi intshukumo ezenzekayo. Even sibona nengoma mhlawumbe uyikhuphileyo. And from uMan B siyaqala umbone ekhupha ingoma sambona eyongena kwi-studio esikhulu kangaka. You can just tell us ngejeni mhlawumbe oyihambileyo nengcinga zakhe into yokuba uyo recorda the big song kwi-studio esaziwa njengestudio ezikhulu apha eSouth Africa. Mkhuluwe, into yandenza ndiye-afro ndinento apha ebomini ethi xa uzixelele into yoba ukuyo funeka ushiye isitampu. Nkosi. Ukujikeleza endaweni enani akuncedisi. Xa uzixelela uba le nto ndizoyenza ndizange uzothatha amachansi ndizoyenza le nto, funeka usete istandard. Ukuhamba ndiphume e-Eastern Cape nditravelishe to KZN ndiyojoyina uTira e-Afro, ndandifuna ukuseta istandard and ndayi-achieve loo nto leyo. Oh wow, futhi ke ibe impumelelo. Ibe impumelelo kakhulu mkhuluwe, ibe impumelelo igqobhoze kwindawo engagqojozwa kuzo mkhuluwe. Bendisiva xa bendithetha nabantu baka-SABC ndichecka ingoma yam phaa ividiyo besithi ku-Urban Trace akungeni nabantu phaa. Oh wow. Ungena i-big boys besithi okwangoku ngelo xesha mos bendibuza ngala ndazi ngoku besithi idlule 200 times. Ayonto ifana nabo bothukile. Oh, So ndatsho ndathi uThixo wandinika i-direction right uhamba ndiyoqabela ngaphaya e-KZN. Khawuthatha usibeke man. Zininzi izinto sibonayo mhlawumbi ngathi uyazenza. Bendike ndabukela enye ivideo yakho on TikTok uthetha into yoba kwi-fence ze-Chiefs bezike zithi kazifikile apha eMonti, you go to your bushari or something. Ikhona into enjalo, yintoni oyenzayo ebomini bakho? Umsebenzi wakho yintoni? Zeziphi mhlawumbi ibhizinesi ozenzayo okanye zikhona ezinye into ozenzayo? Le nto yengoma into yoba uzibone sowuyo record ingoma ibiyinto ekade ikhona apha kuwe loo nto le? Mkhuluwe, uMan B awunomazi uba wenzani. Yes. uMan B uyahlala ajonge into abone uba lena into ingandibeka endaweni, lena into ingaguqula nobomi babanye abantu. Xa nothatha le nto badlala ngayo aba bantu siyenze ibe yinto kungakho utshintsho kule country yethu iSouth Africa. Ube ngaqaphela mkhulu amathuba emisebenzi anqabile Kakhulu. ya, so into oyibonayo uba ingakwazi utshintsha amatye iwenze isonka andiyishiyi ngasemva. Uzawufumana kwiinto ezininzi, uzawuthi xa usithi nanku uMan B usemanqindini, uMan B usebholeni, uMan B ukhona yonke indawo. Okay. That's why ke ndimemelele xa unento ngakundivayithe ndizoyibona ndizothi hayi le andizukwazi ulunga akho nto ndingayenziyo mna uba bendisemanzini kuthiwa ndiyishake ndiginya kwanto. Jack of all trades. Yeah, that's Man B ke mphulaphula apha kuKumkani FM. Uyakuxelela into yoba yonke into it comes ba ufuna usixelela into yoba kwi-developments
nakwizinto mhlambe ezifuna ukuphakamisa uqoqosho nokukhula kwabantu ngokwento zabo like uthanganceda xa eyibona lento ba izawusebenza. I think ndimva kakuhle isitsho kanjalo. Yeah. Undiva kakuhle kakhulu umsasazi. Apha ndake ndabhala kuFacebook. Ndathi ndingenile kwi-ile industry yomculo and ndizoseta istandard ngakumbi kwi-Eastern Cape. Eastern Cape umkhulu indawo engaziba indawo yenziwe i-gold mine. Kusuka abantu bakude bazothatha imali apha e-Eastern Cape. Iphulo lam ngokungena kwiclub nganye apha e-Eastern Cape sithetha business, tavern, i-owners ze-club. Guys, i-artists zase-Eastern Cape zinida unikwa i-chance. Xa uzawuthatha i-artist yangapha uzayinika 80,000 eyi-1 ezawudlala ingoma eziyi-5 yawugqiba uyinike 80,000 uyibhukela i-BNB and everything. Zingaphi artist ubunozohlulela kula 80,000 zidlale iveki zilandelelana uthi 20,000 uthatha o-DJ noba bayi-5 nabantu abaculayo noba bayi-5 udevelope i-Eastern Cape udevelope i-East London masithetha nge-East London. Okay, I think I have a question as well, but I don't want to actually talk about the upcoming initiatives that we see on social media that we're actually pushing right now. Your birthday is around the corner, but because Umpulapuli knows that on Facebook and on social media platforms about Lumtimbilong. But what we have seen is that you connecting with each and every individual industry as the Eastern Cape. You're actually building a pool apho khona ufuna nokubana bapasele. What you're actually doing mebholeni was ukupasela ibhola ukuze kube kanti kuscore goal. So that's what is MNB is actually doing. Upasa ibhola so that everyone can have a feel of le bhola leni. Now what's your next move for the music industry, or should I say for the Eastern Cape fraternity when it comes to industry yomculo? Sibhizi no mfana lo lihleli naye apha ngoku. We're building the big studio. Esawuthatha abantwana abancinci abangathatha into eno-Eastern Cape. Naba i-artist endala eziqalileyo ubomi zohlulakala zabuya siphinde sizivuse sizinike i-second chance ebomini if ziyafuna. Apha mkhulu kukho into endingayigqibelelanga ndathi kuFacebook umuntu onetalente yocula makaze ngaphambili. Uba wawurekhodi into wayishiya esithubeni wawuthenthenisa ngaphambili. Abantu balibala kuhlekisa wazini ngomuntu webhola we-Chiefs ndathula. Apha sanda kwenza ingoma for amawele wase PE iVena Twins. Ingoma yazo iphumile ngoku. Sisenze ingoma nomntana wase Cape Town. Khona wase Cape Town lamntana kwacula la ngoma ilaze lavuka idemon. Yes. Simenzele ingoma apha. Siyaqhuba nabafuna uqhuba. Sikhona nezinye veterans ezinyonyobayo ebumnyameni esisebenza nazo. Siphihliza ingoma kamkhulu and asiphihlize nje sikhuphe hit. Cha umuntu odelelayo yena uzawujonga uMNB wasebholeni. Uzawuhlala sisheke ngasemva asimanga mkhulu sihamba nabahambayo. Okay, now we also see you in music industry, but behind the music industry we see a soccer fanatic, someone who has been a fan of the Kaizer Chiefs for years. That's what you're known for. With this soccer, there's that boy was his Punzane who knows let's say Orange Grove or wherever in East London who's listening to you right now, and we ask Goni, I'm super talented when it comes to soccer, but and now you back up and now you do that can groom me and push me so that you figure listen that because of your background as a guy. Do you maybe try and help there? Mkhulu wesiphezu kwaye jonga sinobuhlobo ngoku Kaizer Chiefs i-scout sayo ndithethile naso one day ndathi guys ngandike ningene nichekishe TS Galaxy sikhukhune zizscout ezo ezilapha kuthi xa sine tournament zizscout esihlala nazo sithethe nazo ba willing ukuncedisa kwintwana ezinetalent, not just ba uthi hayi mina ndiyakwazi uthatha umntana wami umsepa kujonga italent bikhona na. Xa kubizwa i-tournament kusithiwa nansi i-tournament ikhona i-King of Crawley, tournament ebizwa nge-King of Crawley. Iyona tournament isijonga kuyo kakhulu. Kulapho ke ngoku sicela nenkxaso kakhulu kumasipala zama uncedisa because noma i-20 abantwana sebehambile baya kwi-trials kwezi teams zingaphandle. Yes. Kusenziwa yilaa tournament siyenzayo. Ngoku siyabhizi ngoku ndikhuphile i-delegation eyokhangela sifuna ukwenza i-Kasi World Cup. Sifuna ukwenza and futhi sifuna uyithoba i-age sithatha abantwana basenechance yoba bangadlala ebholeni. Okay. Yeah. Kwenzela babe nethuba lento babonwe baqhubeke baye phambili. Baye phambili. Yes. Yeah, that's good and that's big.
Izinto zininzi manje sizibona uyazenza. Sikhe sabona ifoto yakho kwaBhokati. Ngake nje usithi kashe ngalento lena. Kwenzeka ntoni phakathi kwakho noBhokati? uBhokati uyanginxibisa kule jini yami yomculo. Okay. Yeah. uBhokati uzanginxibisa kule jini yami yomculo. So uBhokati ndibubuso bakhe ke apha eEast London. Oh. Okay. Okay. Ndingathi Eastern Cape kanti obunye ubuso kunoba busezawuvela. Yeah. I'm in charge this side. Oh, okay. Yeah. Yo, iyavakala man. Kuyavakala Brahman B sizawubethwa lixesha lethu kodwa ke into endiyifunayo ngamandla ndifuna ke ushwankathele kakhulu man. Ngamandla nakumphulaphula umamele and futhi abantu andifuna uxoxa bayilambele into edibanisele nento ezawuzisa into ephansi kwempumlo. Apha eEastern Cape sibonile kakhulu apha ngoDisemba. Bethe sathela lento ngayo last week sibona ama-artist walapha ibe local kakhulu. Last December lo sisuka kuye and nawe besukubona ubukhona kweza events sayithanda lanto as Eastern Cape ke ngosibona idibene kwicala le-tourism into engathi ngakhula into engathi ngaya phambili. So how can you advise mhlawumbi masithi omasipala balapha okanye nabantu abapha phezulu into yokuba bangenza ntoni ukwenzela baphakamise uqoqosho lwalapha eEastern Cape? Mkhuluwe okokuqala i-event organizers zase-Eastern Cape kufuneka ziye kuba nomona. Yes. Ziyeke umonelana. Sineproblem apha njengoba ndifika kule nto yomculo sendibonile kuneproblem yomona kwi-event organizers. Umntu ngasekafocuse kule yakhe apushe into yakhe xa igqibile ayeke omnye apushe yakhe. Umasipala likhwelo esiliphosa mihla ngemihla eli loba mabahoye ufake imali kwinto ezawuphuhlisa abantwana balapha ekhaya. I-taxpayers abantu ababhatala ii-rates zikamasipala endebe mabazame ukugalela apho kweza ngxowa. Ibintle kakhulu especially wena mkhuluwe uyabona iBerlin November. iBerlin November yenze kakuhle kakhulu bungaqonda bekuzi-artists zasekhaya. Yes. And yona nto funeka siyibethelele nakubantu balapha eEastern Cape. Abantu base-Eastern Cape bayaba-undermine abantu base-Eastern Cape. Uzawubona ipost athi suka zii-local zodwa siyephi akanantloni umuntu udelela lento yakhe. Uthi uzawufuna kuze obani baseDurban kuze obani baseGauteng abazawuthatha imali bayokhulisa i-economy yee-provinces zabo. Kwabalandeli nabantu base-Eastern Cape mabaqale baxhase ii-artists zabo zalapha e-Eastern Cape. Yo. Kuyavakala umphulaphuli uvile mane ekhaya. Bhuti man sibulela ngamandla wonke sibamba ngazazo zibene siyikumkani FM nangona nje ixesha lethu man belincinci besidinga ixesha nawe elikhulu kakhulu andifuna ukuxoxa kodwa ke unyaka usemde senizinto ezizakwenzeka mhlawumbe ngobubhizi nangokuhamba kwezinto sihambe sibuye sidibane. Siyazibona zonke inkqubo neemovie zakho kuba ikhona into ezayo pha ngoMatshi sizawuthetha ngayo nangenye imini loo nto leyo futhi siyijongile ngamehlo abomvu sibuyela ngamandla because line up yo hayi inzima. Basibuyela ngamandla mkhulu wakhe ungabhabhayisa nje abaphulaphuli bonke. Mandla andla ndibhabhayini baphulaphuli bekumkani FM nixhase man xa kukho into ezifuna uvotelwa nivote. Enkosi. Thank you, Mpulapuli. We were talking to Men B on that side. Right now, though, courtesy of Black Spades on the ones and twos, take us home until 3 o'clock.